Sioa-sioa, salom, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Seh ka paksana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta. Amin gia tetap denga ka silakoken secara online, langa kita jumpa pulung pedempak ayo jumpa ras-ras, nginget pergumulenta denga virus COVID-19 enda, gelar pedasna min putus rantai penularen virus COVID enda. Janah amin bage gia tentu lang kurangi semangatta, pe tentu lang kurangi kualitas ibadahta. Sicidahken tetap ketedehen ateta nggeluh rembak ras Dibata, ras metedeh ateta ndatken kebenaren kata ras pasu-pasuna. Si benai dage perpulungen jabu-jabunta sekalenda, mari rende kita lebe bas ende-endenta, kitab ende-endenta, i bas ende-endenta nomor 68, nomor 68, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Bagindu si mbelin Tuhan, gerajan kami pe. Ban Kam si mada kerajan, lama sap lalap e. Tapi na bage-bage me gelah ersuli turang pe, e mate ka benih lebe, bage pe kami kerina nge mate pe. La turang bage nge. Dalindu i bas doni e, o Tuhan mesera. Enggo me ieteh kami pe pendungi Golgota. Itergejap serana kin, gejap pe permenang nami. Di kita jumpa ras pagi, min atan bas kiniulin, kin kami pe ngikutken dalin e. Ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, reh kami ku adep-adepenNdu ngataken bujur dingen ermekah ate. Sebab Tuhan tetap jujurken kesempaten man kami, ncidahken ketedehen ate kami nggeluh rembak ras Kam. Ncidahken metedehna ate kami ndatken kebenaren kataNdu. Janah sekalenda ilakoken kami arah perpulungen jabu-jabu kami. Amin gia Bapa, la terligen mataNdu la kami pulung jumpa pedempak ayo pulung ras-ras. Erdandanken lit denga pergumulen kami virus COVID-19 enda. Tek kami Bapa i bas paksana ijujurken Kam kesempaten kami ka jumpa pedempak ayo pulung ras-ras. Ndalanken si ngena ateNdu terlebih ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda amin gia pedauh-dauh ingan kami kundul, i rumah kami, kami sekalak-sekalak, tapi nehenlah pusuh kami ersada kerina, mpermuliaken Kam ras metedeh ndatken kebenar kataNdu. Bapa si ni Surga, i bas si e, ioge kami me kataNdu si jadi oraten kami. Irenungken kami me Bapa, kuasa KesahNdu si Badia dage nampati kami, gelah ngasup ngidah kebenaren kataNdu e. Ngalokensa pe namaken ku pusuh makekensa i bas peralinen kegeluhen kami. Pedauh Kamlah perukuren kami si la ngena ateNdu ras kerina si nganggu kami, gelah Kam dage ibegi kami si ngerana kerna kebenaran kataNdu arah perpulungen jabu-jabu kami enda. Dengkehken pertoton kami Bapa, sebab kami reh ku adep-adepenNdu i bas Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus, Kata Dibata si jadi oratenta sekalenda i bas perpulungen jabu-jabunta, ibuat i bas surat Rasul Paulus man perpulungen Korinti, suratna si peduaken, bindu 6 ayat 3 seh 10. 2 Korinti 6 ayat 3 seh 10. Mari si oge alu metenget megermet nats si jadi bahanta enda. Iogeken kami bagenda ma isuratken. La pernah tondel ukur ise pe ibahan kami, gelah dahin Tuhan la tersalahken kal. Tapi bas kerina perbahanen kami icidahken kami maka kami si erdahin Dibata kap. Si enda icidahken kami arah megenggeng i bas ngenanami kiniseran-kiniseran, kepiceten, ras kebiaren. Megenggeng kami asum kami ipekpeki, ipenjaraken, bage pe iurup kalak. Megenggeng kami i bas latih erdahin, la tunduh, janah erpuasa. Icidahken kami maka kami si erdahin Dibata alu kinibujuren, alu pemeteh kami, alu ate saber, alu kiniulin, alu penampat Kesah Si Badia, alu keleng ate si tuhu-tuhu. Alu meritaken berita si tuhu-tuhu, janah alu gegeh si rehna i bas Dibata nari. Kinibujuren ipake kami jadi senjata kami. Subuk i bas ngelawan, bage pe i bas njaga diri kami. Kami ipehaga, bage pe igombang-gombangi. Kami ipuji, bage pe ihina. Bujur pe kami, ikataken kalak nge kami perguah. Kami tempa la itandai, tapi kerina kalak nandai kami. Kami tempa enggo mate, tapi bagi idahndu nggeluh denga nge kami. Kami iligas alu kiniseran, tapi la kami mate. Aminna pe ceda ate kami, lalap nge kami ermeriah ukur. Kami tempa-tempa musil, tapi enggo nterem kalak jadi bayak ibahan kami. Tempa-tempa la lit kai pe i bas kami, tapi situhuna kai pe lit nge i bas kami. Enda me kata ndai, juah-juah, salom, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Sekalenda i bas perpulungen jabu-jabunta, kita ilumbaken sada perenungen erpalasken kebenaren Kata Dibata kerna serayan Tuhan, kerna serayan Tuhan si erdahin Dibata. Tentuna si jadi tokoh i jenda pasti Rasul Paulus, tapi pe i bas ketedehen atena gelah perpulungen Korinti banci memahami kuga ia ndahiken dahin e. Maksudta ngelumbaken enda lebe senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus gelah sigargari sekalenda uga orat nggeluh sekalak serayan Tuhan, tapi labo gelah kita perpulungen mandangi saja ka, memojokken si erdahinta atau si mematikan semangatnya, tapi justru sebalikna, alu erpengangka kerna orat nggeluh sekalak serayan Tuhan, kita justru termotivasi natang-natangsa, ndukungsa, nampatisa uga dahin perberita si meriah. Terlebih senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, i bas gerejanta, enggo sigarisken pe pemahamenta kerna si erdahin e. Maka sebenar-benarnya yang menjadi pelayan itu adalah semua orang percaya. Tep-tep kalak si tek man Tuhan, si erdahin Tuhan nge pe mage kin enda. Serayan e ise e, em si gelari kita pelayan khusus. I je diaken, pertua, panditanta. Jadi pelayan khusus. Situhuna, adi sinen rikutken kai si enggo isuratken kita i bas pemahamenta, maka dahin pelayan khusus e situhuna si paling-paling utama adalah memperlengkapi kita kerina perpulungen gelah sikap ndahiken dahin pelayanan e. Bage gia tentu labo banci terlepas uga dage orat nggeluh sekalak si igelari pelayan khusus ndai serayan Tuhan si ndahiken dahin pembarken Berita Si Meriah. Erlajar kita arah Paulus i bas perikopta enda. Catatan si pertama lebe, maka perpulungen Korinti adalah jemaat yang bertumbuh, jemaat yang terbentuk oleh karena pemberitaan Injil yang disampaikan bahkan oleh Paulus sendiri. Ia nge si pembarken Berita Si Meriah i je. Payo isampati si debanna kerina, tapi justru irespons orang Korinti sedemikian rupa. Adi awal-awal sinen kuga sikap perpulungen Korinti si i ja Rasul Paulus Berita Si Meriah i je, tapi justru hidup berpihak-pihak, berkelompok-kelompok menurut golongan yang mereka sukai. Sampai diungkapkan, "Aku arah Kepas, aku arah Kepas Petrus, aku arah Apolos, aku arah Paulus," ras si debanna. Tapi secara luar biasa Paulus la megelut, e pe tentu enggo jadi catatan man banta, la megelut. Janah benar menyikapisa, la iayukenna, si ngkapit ia, la irangkulna kal si erban sekalak si deban imbangna, tapi justru membukakan satu kebenaran, siapa Paulus, siapa Apolos, siapa Kepas Petrus. Kami ini kan cuma hamba Tuhan. Kami ini kan sekedar alat Tuhan. Ada menanam, ada menabur, ada menyiram, tapi si peturahsa Dibata nge, la iberena. E kepeken sikap yang luar biasa seorang hamba Tuhan yang tidak mau jemaatnya terpecah oleh karena keberadaan-keberadaan tertentu, tapi rindu supaya jemaatnya utuh, nggeluh i bas persadan si paguh, ersaksi alu benar, necarken keleng ate Tuhan alu payo, em si jadi ketereh hamba Tuhan. E lebe enggo jadi perenungen man banta. Labo ngenca keberaten Paulus nandangi perpulungen Korinti, tapi yang satu dalam tanda petik secara manusia kita menerjemahkan betapa sakitnya hati Paulus sebenarnya, karena sempat jemaat Korinti menganggap dia dan mengklaim Paulus bukanlah seorang rasul. Argumen kalak enda e me erdananken, bukankah Paulus bukan salah satu dari murid Yesus? Karena 12 murid Yesus, tak ada satu pun bernama Paulus. Dan sekalipun Judas sudah mati, menggantung diri, lanjutan dari pengkhianatannya kepada Yesus, penggantinya bukan juga Paulus, tapi Matias yang terpilih. E ka argumen kalak enda, tertutup mata ukurna ngenen pelayanan Paulus yang sedemikian rupa, tapi pemahaman si jemakina ndai menjadi argumen maka itu Paulus bukan rasul, e ka me. E sebabna maka i bas 2 Korinti enda, Paulus secara luar biasa menyatakan siapa dia di hadapan Tuhan dan dalam kerinduan supaya celiklah mata jemaat Korintus melihat siapa dia dan kawan-kawannya yang melayani senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, i bas paksa enda icidahkenna kuga ia erdahin sebagai serayan Tuhan, janah enda me jadi stressingta di ngerana kita soal SDM serayan sekalenda i bas perpulungen jabu-jabunta, nge kin. Sada lebe bas catatenta ini sarat dengan teladan yang dilakukan Paulus ini. Sada lebe nina, "La pernah tondel ukur ise pe ibahan kami. Labo uga, labo gelah ia la jumpa imbang, labo gelah ia ngena ate kalak, labo gelah kai pindona lit, labo gelah erdalan ukurna, tapi si ijagaina erbansa la tondel ukur kalak ndai e me, gelah dahin Tuhan la tersalahken kalak." La tersalahken kalak. Hari ini betapa menjadi perenungan yang secara khusus buat kita, karena ya, saya tidak bisa tutup mata dengan banyaknya kami juga hamba-hamba Tuhan ini yang justru demi diri kami, akhirnya justru kebenaran itu menjadi dilecehkan atau direndahkan paling tidak. Adi ndai, minggu si lepas, minggu ndai, kita ngelakoken minggu si gelari Minggu Perdamen. Ada juga statement. Ada juga statement. Toh di gereja juga ada perkelahian. Di gereja juga ada justru pertengkaran. Di gereja juga ada pergumulan-pergumulan. Di gereja juga ada orang yang tidak mau berdamai. Perlu denga nge khotbahken perdamen e, nina statement-statement, ya, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Ya, e tentuna ungkapen kekecewaan memang rikutken keadaan. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi, ya, tentuna adi sijawab-jawapen ate, mesunah kang jawabna mage kin enda. Justru adi enggo dame pagi kerina, maka lanai man khotbahken perdamen, sebab enggo dame mage kin. Tapi justru nanken langa damai e tercipta sedemikian rupa, maka labo pernah ngadi renungen tentang perdamen icakapken. Tapi akhirnya inilah sebagian menanggapi bahwa karena ada orang-orang yang tidak bertanggung jawab akan kerinduan Allah dalam kebenarannya tentang perdamen ndai, si ilakoken mungkin yang tercatat yang kita namai dengan hamba-hamba Tuhan, si erbansa kebenaran kata Dibata si ngerana kerna perdamen e perlu denga kina ningen ka. Ini kan sudah merendahkan ini. Jadi em Paulus la ngelakokensa, ulin kami korban, gitu kira-kira. Ulin kami ngamperbana, ulin kami mengkuasai diri, ulin ukur kami si tondel, ulin kepentingan kami yang terusik, ulin keperlun kami la terpenuhi, gelah ola tondel, gelah ola tersalahken kalak dahin Tuhan. Inilah serayan yang punya SDM yang luar biasa di mata Tuhan tadi, yang tetap menjaga kebenaran firman itu, pengajaran si bas Dibata terjaga alu mehuli. Malah, sebagai wujud dari statement ini bukan hanya kata-kata, dinyatakan Paulus pengalamannya. I bas kerina perbahanen kami icidahken kami maka kami si erdahin Dibata kap. Dia tidak punya kepentingan, bahkan kepentingan denominasi tidak. Kepentingan finansial tidak. Paulus pernah berkata, anem gia lit oratna, harusna pengalon kami sebagai rasul, tapi la ibuat kami, gelah ola tondel ukurndu, ras ula kami jadi baban si mberat man bandu. Itulah serayan yang melakukan tanggung jawabnya dengan benar di hadapan Tuhan, saudara yang kekasih. Si enda icidahken kami arah megenggeng i bas nanami kiniseran, kepiceten, kebiaren. Ini bukan hanya kata-kata, tapi justru kita melihat konkret dari sejarah Paulus. Bahkan, Perjanjian Baru yang didominasi oleh surat-surat Paulus, ada 13 minimal surat Paulus di Perjanjian Baru ini, kebanyakan justru ditulis ketika dia di penjara. Maka kata-kata enda labo kata-kata kosong, tapi tuhu me bage inanamina, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Megenggeng kami asum kami ipekpeki, ipenjaraken, bage pe iurup kalak. Megenggeng kami i bas latih erdahin, la tunduh janah erpuasa. Sampai di akhir pemberitaannya, dia justru berada di Pulau Malta, saudara, tersangkut perahuna. I je ka melala nipe ras kelehen, janah berminggu terombang-ambing di kapal, tapi justru dia yang sebagai penumpang, tapi justru dia juga menguatkan sang nahoda i bas kelehen. Manlah kita nina ka, manlah nina ka, lang kalak ndai lanai butina man pe, gitu kira-kira. Jadi si belasken e kerina adalah kai si inanamina secara konkret. Icidahken kami maka kami si erdahin Dibata alu kinibujuren, alu pemeteh kami, alu ate saber. Ini secara luar biasa semua dilakukan Paulus. Alu kiniulin, alu penampat Kesah Si Badia, itu andalannya. Paulus punya pengetahuan yang luar biasa tentang Taurat. Tapi justru itu dia gunakan di bawah koridor kehendaknya Roh Kudus. La e iagah-agahkenna, tapi justru perampat Kesah Si Badia maka ipakekenna pemetehna ndai. E maka pemetehna kerna Taurat ndai tidak dia pakai untuk memojokkan orang lain, tapi justru menyatakan kebenaran engkai, sebab Kesah Si Badia ipake, inampati ia makeken pemetehna e. Jadi, la pemetehna arah das, tapi pemetehna e ikuasai Kesah Si Badia ia makekenca. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dingen alu keleng ate si tuhu-tuhu hari ini terhadap Korinti ini. Oratna Paulus megelut, oratna Paulus punya alasan untuk meninggalkan jemaat Korintus. Oratna ia nembeh, merawa. Ya, anem dia sempat dalam kata-kata yang tajam juga dia ucapkan, tapi tetap dalam koridor keleng ate. Malah Paulus memakai kata-kata, "Aku desken Bapa nandangi kam, anak-anakku," nina. Perpulungen Korinti igelari Paulus anak-anak, janah ia me bapana. "Nterem gia si ngajari kam," nina Paulus, "tapi bapandu aku nge, sebab aku mpebarken Berita Si Meriah." Dengan penuh kasih dia melakukannya. Alu meritaken berita si tuhu janah alu gegeh si reh i bas Dibata nari, karena tanpa dari kekuatan dari Allah mustahil dia bisa melakukannya. Kinibujuren ipake kami jadi senjata kami. Subuk i bas lit pe perlawanen ngelawan musuh, bage pe i bas njaga diri kami, kebujuren nge. Tidak pernah dengan kelicikan dia pakai untuk menyelamatkan dirinya. Tidak pakai ilmu selamat diri dia. Tapi alu kebujuren tek ia Dibata si ngampang-ngampangi ia. E maka i bas kiniseranna e pe ia jadi teladan. Catatlah bahwa ketika dia di penjara, ada beberapa orang, bahkan banyak orang yang diselamatkan olehnya. Kepala penjaga, labo e ngenca, lit ka Onesimus, juak-juak Pilemon, si jumpa penjara, e pe iberitakenna Berita Si Meriah. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jenari inilah realita yang kami alami sebagai hamba Tuhan. Kami igombangi ka, tapi pe ipujiken ka, nina. Ya, situ keberadaan bage kin, lumrah kal inanami serayan Tuhan bage kin, ipuji ka, igombangi ka, icekuraki ka, itokohi ka, iangkatken ka, ihamati ka, tapi pe icurnaken ka. Begitu yang dialami. Ya, seh asa genduari enda pe sitik maun-maun lit pergi begidina nanami kemahen-kemahen Tuhan. Diaken pertuanta pe bage ka nge maun-maun, tapi labo kuakap kurang ka kehagan si bereken senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ipihaga, igombangi, ipuji, bage pe ihina. Bujur pe kami ikataken kang perguak. Ini sesuatu pengalaman yang cukup luar biasa yang dialami oleh hamba Tuhan. Bujur pengelakokenna, tapi kataken perguak, uga banci erbansa benar e? Adi nggo ndai bujur, tapi kataken guak. Uga nari bansa kata bujur e? Buka, guak ngena, buka kebenaran, guak. Lang adi guak ndai ia banci denga iluruskan menjadi benar. Ini benar yang disebut menjadi perbual. Bagaimana? Ya, tak ada metode lain kecuali konsisten dalam kebenaran itu. Anem gia ikataken kalak, la payo, la benar, guak, bual, dan seterusnya. Saudara yang kekasih, kami tempa la itandai, tapi kerina kalak nandai kami. Satu sisi di, dalam tanda petik saya pakai istilah ini, satu sisi dimuliakan, satu sisi tapi dicaci maki. Satu sisi diingat baik-baik, satu sisi dilupakan. Itu keberadaan hamba Tuhan, nggak kin? Tapi kami enggo tempa mate. Catatan Paulus nina maka, enggo 39 kali aku, di 40 mate bage ka, bage kin. 39 kali, enggo kira kalak mate. Tapi bagi dahndu nggeluh denga kami. Kenapa? Karena kekuatan mereka berasal dari Allah yang mereka sembah dalam Kristus Tuhan kita. Kami iligas alu kiniseran, tapi labo mate. Ceda ate kami, tapi lalap kami rembiah ukur. La ka ia larut i bas ceda atena, numpah padan ka, menyalahi keadaan, menyalahi Dibata, menyalahi perpulungen, tidak. Tapi dia mengucap syukur. Sebab uga Paulus, tetap ia ngenanami kiniseran, nulih ia ku kayu persilang. Uga Kristus nebusi ia mate labo danken dosana, salahna, tapi danken perkuah atena. Paulus belajar dari situ, akhirnya mengucap syukur, jika boleh, bukan dicari-cari, tapi jika boleh mengalami sedikit dari penderitaan itu, raduken Kristus ndai. E maka katakenna bujur, i bas kiniseran e, alu e banci kunanami kiniseran Tuhanku si ngkelini aku ndai. Bage ia. E maka la pernah gelutna, menekna, ceda ukurna si menguasai sampai membawa dia megelut, jenari putus, seh maka ngadi i bas dahin e, mundur. Itu bukan ungkapan yang diungkapkan oleh seorang Paulus, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah realita kegeluhen kami nina, kami tempa-tempa musil. Belajar dari Paulus, ketika dia Saulus secara finansial dia luar biasa. Dosen, anggota dewan, pasti punya income secara luar biasa. Golongannya cukup diakui, bahkan disegani, nyaris ditakuti. Mantap kerinana. Tapi tadingkenna e jadi perberita si meriah sambil membuat kemah untuk mencukupkan kebutuhannya dan tidak memberati jemaat. Me si lakokenna ge kin. Musil. Tapi ternyata bayak kami nina. Kai pe tempa la lit bas kami, tapi ternyata kai pe lit bas kami. Kenapa? Allah mencukupkan mereka. Ya, melalui tangan-tangan pengasihan juga. Ya, termasuk jemaat Korinti memang, termasuk Korintus misalnya. Dan jemaat-jemaat Makedonia. Ras piga-piga pernanden, perbinaga uis ungu. Ras inganna kesilang, luar biasa mencukupkan dia. Bage kepeken. Engkai e? Sebab andalan utamana Dibata. Jadi teridah maka Paulus motivasinya tidak pernah si medoni, baik finansial, harga diri, kemuliaan diri, harkat martabat secara duniawi, itu tidak pernah dia kejar. Tapi yang dikejar adalah bagaimana Allah dipermuliakan dan dia konsisten dalam pelayanan memberitaken Berita Si Meriah i bas ate keleng. E kepeken kemahen Tuhan, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dah bahasa perenungen, uga idahndu genduari kemahen Tuhan. Diaken, pertua, panditanta lebe kita ngerana sekalenda, so si cakapken. Enggo me bage, adi lang pe la ka bo man pojokenken ka, labo ka man pandangan i bas erti menjatuhkan, tapi man tatangen, man totonken, man semangaten. Sebab, ya, kalau dikalimatkan, siapa sih sanggup? Siapa sih sanggup? Nah, artinya yang maksud kita, ya, gelah ola kari situntut serayan Tuhan, tapi tidak menyadari betapa luar biasanya tantangan pergumulan hamba-hamba Tuhan ndai, diaken, pertua, panditanta. Elah genduari sipake contoh, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi dibage belinna perbeben pergumulanna, ras bage ka me sura-sura Dibata nandangi ia, janah em si ngena ate Dibata, e maka labo lit dalanna sitik pe ateta nembeh ka man serayanta. Labo lit sitik pe harus sipojokken ia, tapi harus termotivasi kita notoken natang-natang, mereken semangat man bana guna ndahikenta. Man banta ka kerina kemahen Tuhan, ya, langa gia bagi Paulus ndai kal, tapi tentu e jadi perayakenta, tek kita Dibata ka si mereken kengasupen, asal kita konsisten ka i bas koridor kebenaran uga orat nggeluh serayan Tuhan si ndai, tek kita Dibata ka nge si mereken gegeh kengasupen man banta ka, kebayaken Dibata luar biasa. Bas perpulungen e pe, mbue ka kal kiniliten-kiniliten si banci nampati kita nehi pendilo Tuhan i bas kegeluhenta. Alu bage senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Terberitaken Berita Si Meriah bagi si lakoken Paulus e nge ujungna. Jadi, si Arapken pe kemahen Tuhan bagi Paulus nai, labo gelah Paulus e sendiri terangkat sedemikian rupa, tidak. Sitotoken, sitatang-tatang pe serayan Tuhan, diaken, pertua, panditanta, labo gelah sedap akapna, labo gelah ntabeh akapna, labo gelah senang akapna, tapi gelah terberitaken Berita Si Meriah. Enggo dibage me tanggung jawabta ras-ras. Adi bage, lanai kita sido-idon, subuk kita serayan, la perlu sidoi perpulungenta. Tapi sikelengilah erpalasken keleng ate si reh bas Dibata nari, desken bapa nandangi anak-anakna. Kita perpulungen pe la perlu sidoi serayanta. Luar biasa kepeken si arus idalankenna. Sitotoken, sitatang-tatang, sibereken semangatlah man bana. Alu bage terdalanken kebenaran Dibata, malem ateta kerina Berita Si Meriah rembarna i bas kegeluhen enda. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si persingeti kami, kerna uga oratna nggeluh serayanNdu, Tuhan. Tuhu-tuhu luar biasa adi rukur kami secara doni. Payo labo lit kalak si ngasup, tapi Kam si pengasupsa. KesahNdu si Badia nampati kerina serayanNdu pe, guna ndahiken dahin desken Rasul Paulus jadi serayanNdu, Tuhan. Bage pe kami perpulungen tetap bertanggung jawab, natang-natangsa i bas pertoton, ras tetap bereken masuken, ras bereken semangat pe, alu kai pe si banci lakoken kami. KesahNdu si Badia ngajari kami nggeluhken kataNdu enda, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Kentikel si tulihken bahan diskusinta, lit dua ilumbaken man banta, sada lebe nina, kai-kai saja si jadi perbeben Rasul Paulus selaku serayan Tuhan. Luar biasa ya. Kai pe jadi perbebenna, mage kin enda, tantangan dari luar luar biasa, tantangan dari dalam luar biasa, perpulungen si kelina pe la ka ngakui ia rasul, ras erbage-bage, ya, penjara, pekpeki, iurup, igombangi, icekuraki, ras si debanna kerinana, kerina si jadi perbeben Rasul Paulus selaku serayan Tuhan, tapi pergumulan utamanya adalah bagaimana supaya berita Injil itu boleh diberitakan. Jadi, si menghambat Berita Si Meriah e nge si jadi pergumulan utamana adi Rasul Paulus, mage kin. Kai jadi usihen man banta arah pelayananna? Ya, silakan banci diskusikan ras-ras, tapi sitangkap secara sepintas saja ngoge enda, maka tak ada keadaan yang membuat dia surut untuk melakukan pekerjaan pelayanan yang memberitakan Injil. Me si lakoken Paulus ndai. Nomor 2, dukun kai saja banci sisehken man pertua diaken i bas sektorta. Silakan senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kai banci? Ya, paling tidak, si banci sibelasken ras-ras, e me mensupport mereka, menyemangati, nampati ia i bas erti bereken semangat, tidak. Jadi, persingetina kita, cirem min kita, ras, ya, sidalanken man banta kang kari ulihna. Gelah ula dosa ia, persingetina ka kita, nembeh ka ateta, sicekuraki ka ia, sigombangi ka ia. I bas kekurangen e, banci saja sipersingeti, i bas lit si mehuli jujur ngen Tuhan, sikataken bujur, silang-langna. Silakan sikembangken, banci kita berbagi, diskusi arah WA-nta, grup PJJ-nta, ras banci e jadi tekadta ras-ras i bas perpulungen jabu-jabu. Si pasti, sungguh luar biasa yang boleh dirasakan oleh hamba Tuhan, si igejapkenna uga perpulungen ikut notoken ia. Paulus pas yang penjara, salah satu semangatnya ya memang Dibata si bere kengasupen, tapi pertoton perpulungen luar biasa. Jadi, banci gelah ula idonta saja tuntutenta si bereken man serayanta, tapi siberekenlah toto semangat ras kai saja si banci menyemangati ia ndahiken dahin sebagai serayan Tuhan. Tuhan masu-masu kita kerina. Amin. Ersikap kita gelah siendesken dage persembahenta man Tuhan, iherta tole ningetken renungenta ndai arah ende-endenta. Rende kita i bas ende-endenta nomor 297. 297, ende-enden enda siendeken ayat 1 ras ayat 2. ceritandu jadi mbinca. Dakanlah min, o Tuhan, erjola cerayanndu, ngayuh ras tersuan, ngaloken pendilondu. Ukur pengarapenna man bandu saja ngenca, tutus ras setia, katandu la tersia. Lagu langkah mulia, e Kam si pesikapsa, tutus kal atena, mbarken kata Dibata. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, bujur isehken kami ku adep-adepenNdu, sebab kami nggeluh erdahin beraktivitas i doni tinepaNdu enda. I bas pengangkan kebenaren kataNdu si nialoken kami, tentuna ndube isehken kemahen-kemahenNdu serayanNdu, ntah erbage-bage gia proses. Seh maka iangkai kami kebenaren kataNdu e, Bapa. Malem ate kami nggeluhken kegeluhen si ntutus peratenNdu, si ntutus kataNdu si iangkai kami. Simpar pasu-pasuNdu, e maka ikataken kami bujur man baNdu katawari paksa pe. Janah paksa enda pe la kami lupa nehken persembahen guna mpermuliaken kami. Ras kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksin pelayanen. Jenari Bapa, i bas paksa enda pe, tole kami erpengendes ku adep-adepenNdu kerna kegeluhen kami, dahin kami, jabu kami, usaha kami, ras kerina si ersangkut paut ku bas kegeluhen kami. Gelah idalanken kami erpalasken pengangkan kebenaren kataNdu i bas keleng ateNdu, si iantusi kami erpalasken pengajaren si ialoken kami arah serayan-serayanNdu ndube, ntah diaken, ntah pertua, ntah pandita kami, ntah pe kalak si sikelewetken kami, si tentu alokenna i bas serayan-serayanNdu nari ka nge. Alu bage Bapa, kesangapen e tetap inanami kami, kataken kami bujur man baNdu katawari paksa pe. Umputen kerinana endesen kami ku bas tanNdu. Jenari Bapa, i bas paksa enda secara khusus, ertoto kami ku Kam kerna serayan-serayanNdu pelayan khusus diaken pertua pandita. I belang-belang doni enda secara khusus pe si ndeher ras kami i pelayanen GBKP enda, o Bapa si ni Surga. Tentuna metedeh ate kami rikutken si ngena ateNdu ngasup ia ngusih serayan-serayanNdu si ertutus ate, seumpamana Rasul Paulus, si jadi perenungen kami i bas perpulungen jabu-jabu kami sekali enda. Kuga ia tetap ertanggung jawab kerna pengajaren, kerna kataNdu, Bapa. Kuga ia ngasup ngamper bana, kuga ia ngasup ndalami erbage-bage kiniseran perbeben, jenari tetap erkeleng ate man kerina kalak anem gia secara doni erbansa tondel ukur. Tapi Kam kepe njayamsa. Bage me pengarapen kami serayan-serayanNdu kerina ngasup ngusih teladan si bage, Tuhan. Anem bage gia kami perpulungen pe ajari natang-natangsa. Mereken masuken semangat man bana, sepo erbahansa medu ia ras tambah pelatihenna. Bapa, kami perpulungen pe bereken kepentaren guna ngasup natang-natangsa. Alu bage tek kami, Bapa, pembarken Berita Si Meriah erdalin alu mehuli. Sebab arah serayanNdu pe kami kerina perpulungen iperlengkapi. guna jadi saksi Berita Si Meriah e, ncidahken perasaan si paguh, ras ncencarken keleng ate si reh bas Kam nari. Bapa si ni Surga, paksa enda pe tetap kami ertoto kerna ketedehen ate kami, kepulihen keadaan i bas virus COVID-19 nari. GerejaNdu pe tentu metedeh ngelakoken perjumpaan secara pedempak ayo mpermuliaken Kam. I bas perpulungen jabu-jabu PA, bage pe kebaktin Minggu, ras dahin-dahin pelayanen si debanna ucapan syukur. Bapa si ni Surga, guna si e tentu toto kami. Vaksin si enggo teruji pedas banci terbagiken ku jelma si nterem. Jenari Bapa nimai si e disiplin kami ndalanken protokol kesehatan. Pasu-pasu Kam stamina tubuh kami, gelah kami banci jadi bagian dari pemutus rantai penularan virus e. Jenari pasu-pasu Kam kami kerina radu ras si nterem pemerintah kami pe, gelah lit suruh kebijakan-kebijakan si banci dalan kami ras-ras menyikapi keadaan enda, semaka la ertambah-tambah perbeben kami. Imbasna pe la mekeleksa, tapi pulih kami keke kami bas keadaan enda nari, Bapa si ni Surga. Kalak si melayani, orang-orang medis, gugus depan si debanna kerinana termasuk kami enda, bereken gegeh ngasup pendalankenca. Kalak si penakiten pepalemken Bapa, janah kalak si kelungunen nanken sirang ras kekelengen tengah-tengah jabu ngadap man baNdu, Kam pegegehi ngapulisa. Bapa si ni Surga, terpuji dage Kam. Umputen kegiatan kami, endesen kami ku bas tanNdu enda pingko-pingko kami ras persembahen kami. Endesen kami bas AnakNdu si erkuasa, Tuhan kami Jesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salam, salam sehat, perpulungen jabu-jabunta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas kegiatan ibadahta berikut, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur.